lungdamna lim hi. Mawhphelna ding hehpihna hong tanpa min in kong ngen, hong musak in na maipha, mawhna sumna bei ta hen. Tuni lungdamna thute sin dingin hong pai un, Sabbath zan thu manpha simna sang lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng nuntakna lam hong lam. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath zan thu manpha sinna sang lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sang, ama kiangah pai ding. Jesu lungsim bang ngeina ding sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath zan thu manpha sinna sang lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Tuni Sabbath School lesson keimah Pa Thang Nek le Sia Hau maw ding hi uh inah, a masa inah thungetna khat nei ni. Van a mang kong biak uh Topa Pasian aw, tuni na Sabbath ni siangtho nite inah hih taka omte ahi zong inah online a hong en khempeuhte nangman nong kaihkhop theih maninah ka lung uh dam mahmah hi. Na Sabbath ni siangtho ni inah na buah thuphate mimal khat ciat tungah nangman hong buaksuk lai ta in. Tuni a ka Sabbath School lesson kikupte uh zong ko a ding inah bil langkhat a lutin bil langkhat ah a mangte hi lo inah ka nuntakna vuah le ka veng ka paam ka lawm ka gualte lak vuah khuavak a tangsak zo ding tate zong hong suaksak lai ta in. Mimal khat ciat ka nuntakna vuah thangah taka ka om theihna ding unah Lai Siangtho sinnate le ko a dingin a man nei Sabbath School Lai Siangtho sinnate nong suahsak ding le ko a makaih ding kei le Sia Hau mahmah zong nangman na Kha Siangtho tawh hong ompih ta in. Ka cinna bangmah nei lo hi ung. A ngai dingte mahmah zong na siamsak ta inla, hoihtaka kikum siam inah kikum thei inah kimanna neite nangman hong suaksak a, nangman na Kha Siangtho tawh nong ompih ngiat ding uh tin hih thu khempeuh deih in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Masa inah live hong makaihsak Pa Thang No ahi zong inah Muanpite, Bawibawite tung lungdam hang. La hong makaihsak nungak teng thum Huaikok, Hoihnuam, Leia, Sasan tungah zong lungdam hang. Tua khit ciangin ah guitar hong tumsak Mung, Mungtawng, piano hong tumsak Bawibawi, bass hong tumsak Sia Kimpu le drum hong tumsak Khaino tungah zong lungdam hang maw. Pasian in ah mimal khat ciat thupha teng buaksuk ta hen. Kei le Sia Hau hong pau khawmkhawm nungin ah, tu laitakin ah bang thu leitungah a tam mahmah, thu tampi lakah bang thu khat kei zong hong sukha hiam cih leh, mi a kidot ciangin ah university sang naupangte khawng le mi tuamtuam a kidot ciangin ah, Pasian na um hiam, Khristiante upna na um hiam, ci-in kidong hi. Tua a dotte uh pen midang hi lo in ah, a nu le a pa Khristian, Jesu umte kidong hi in ah, nu le pa in ah Pasian a up hangin ah mi tampi tak a tate uh um mel keng, ngeina dan, ei bang le zong ngeina dan hi lele a cih dan ah, ngeina dan hi cia Jesu zong a um taktak lo, Lai Siangtho nangawn zong a um taktak lo mi, a diakdiakin USA gam bangah Khristian gam i cih hangin ah khangno tampi takin ah Jesu um taktak loin, Lai Siangtho zong um taktak loin ah, hih i leitung mahmah zong pen Darwin a cih zawng pana piang hi hang. Tuma million 50,000 cihna mun mah million tampi tak cin kikan lel a kikan thei lo ding ahih ciangah a million pen a ut zahzah a gen uh in ah, tua lai-a tua min tua pen tua piangin, tua pen tua piangin, tua pana tua ci daudau in ah, bangci ding ia amau i mite a kisinpiah thei dinga, hih pen million tua zah pha hi khawng cin, bangci ding ia Pasian um loten tua banga gengen ci mawk ni maw. Hi in ah, tua tawh kizui in ah i Sabbath School lesson zong The Creation, piansaknate ci in ah, tukal lesson giatna, May kha 16 pan 22, piansak tawh kisai maw, a kikum ding hi hang. In ah, Lai Siangtho a masa penpen, Piancil a lian 1 a neu 1 sungah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. I neu lai nangawn a i lot ngai ve maw? In the beginning God created the heaven and the earth ci in ah, a thupit lam thei lo hi ve maw? Ahi hanga Pasian in a pen thupi sa mahmah. Mangmuhna sungah zong, vantungmi thumte tangkona sungah zong, hih mah siksana thu a gen kikkik hi in ah, Pasian in a masa penpen ah bang hanga hong koih a, a nunung penpen ah zong bang hanga Pasian in vantung le leitung a piangsak hi cih hong koih hiam cih leh, Pasian in mihingte ni khat ni ciang buai hamtang ding, hih leitung kua bual hiam, mihingte kua bual hiam cih tawh buai hamtang ding ahih manin ah, Lai Siangtho a um, Pasian a um mi khat peuh a dingin ah buai, a kibuai het lo dingin ah hong bawlsak na hi gige hi cih zong i neu tunga mi khempeuh i lot ngah Piancil lian 1 a neu 1 pen Lai Siangtho mun thupi mahmah khat hi cih zong hong lak hi. I kam ngah pen John, Johan a lian 1 a neu 1 pan 4 hi in ah, khat veng simsuk ning. A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsakna khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin a nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak hong tunpih hi. Thu i cih pen Jesu a cihna maw? Ci ni inah hih tawh kisai ahi zonginah gennop bangbang Sia Hau hun a pia hi ni mata. I kam ngah Johan a lian 1, a neu 1 pan 4, a neu 14 na i tak ciang, thu in mihing bangin hong piang a, eite tawh hong omkhawm hi. Kitel mahmah mate. Thu in mihing bangin hong piangin eite tawh hong omkhawm hi. Tua pen den inah Sia Thang Lek inah thu in Jesu hi a cih pen a neu 14 na sim tak cianginah tua vantung pan hong tuaksuak a, Bethlehem khua hong suak a, ei a dinga Kalvari mual a hong sipa pen Jesu, tua pen leitung vantung na khempeuh a bawlpa hi cih a thakah i phawk ding deih mahmah hang. Tua khit zawh cianah hiah Piancil laibu i cih pen Lai Siangtho bupi a cikhanpi a bulpi hi cih pen i lesson i deihna hi. Mate, a bulpi hi. A masa inah hih lai-ah a tom mahmah in a ti nai. Eimau lim sunin cih khat mahmah zong pen a thupitna khat mah. Tua pen singular hi lo maw, plural. Eimau lim sunin mihing bawl ni. Tua mahmah pen thupi mate. Tua ahih man Pa, Tapa, Kha Siangtho, tua mihing hong bawl, hong kipiansakna tua teng kihel hi cih pen i theihsa ci pak mai ni. A thei khin, i thei tek hi hang hi. Tua teng thum kihel hi. Tua Piancil laibu sung i et suksuk tak cianginah tua a hong piak uh, leivui pan a hong bawl uh mihing, mihing lim bang a hong bawl in, tua lai pan nuntakna hu hong thunsuk inah tua lai pan ei mihing nungta suakin tua khit zawh cianah tua pen nuntakna hong pia, Piancil a lian 1 neu 26, 28 sung tua na ki-at mate. Tua khit zawh cianah Pasian in mihing pen kal khat sung a nasepna khempeuh a nunung pen mihing le khelinei ganhing mate. Khelinei ganhing le mihing pen a nunung penpen a hong piansak, hong bawl hi. Tua ahih maninah Sabbath ni zong pen aman a nasepna, mihing hong piangsak a, tua khit a ni guk, ni nga hong bei in ni guk hong hi hi, ni hong tum a khua hong vak, ni hong suak a ni guk ahi hi ci mate. Tua ahih maninah a ni guk tak ciangin a Pasian in a na khempeuh a bawl ding khempeuh bawl khin. Tua ahih manin amah mah Topa pen tua a ni sagih ni-in amah mah hong tawlnga pah lian hi. In a banin sim to lai le, tawlnga bek hi loin ah thupha pia, siangthosak cih khawng tawh kizom toto. Tua le ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni cihte pawl pen thupha pia, siangthosak, tawlnga cihte kammal pha lo mate, kihel lo. Tua ahih manin ah hih lai-ah Piancil Lai Siangtho sung tua bang khempeuh a vekin kim khin, Abraham tangthu khanggui dong ciangin ah tua bang danin ah om a, tuate leitungah a piangsa bang, pau nam kim, pau nam tuamtuam hong pianna, Babel tausang kiphuhna cih khawng, leitung tuicin hong tunna cih khawng na khempeuh pen Piancil Lai Siangtho sungah a kimtakin na na kihel. Tuate van thak le lei thak hong om nading dong ciangin ah kimtakin a kigelh hi cih ken tua teng hong gen hi ning ei, Sia Thang Lik a mi le. Tua ei, hiah Grand Canyon cih khawng en le hang pen mualsang dawn pekpek tungah gun gei-a suang maite khawng om cih dan. Hih Piancil sungah tuicin tunna bang pen ei Khristian ta dingin ah leitung nate i muh ciangin ah, ni khat ni-in ah, hun khat lai-in ah mualsang dawn pen nangawn pen tui-in tumcip, tuicin tung cih en um le lih ciang a, ei a dingin ah bangmah haksa nawn lo maw. Hi-in ah tua bang a um lo hi lehang pen a bangci hi ding ahia le, hih gun gei pana hih mual tungah kuan hih suang pawto hi ding a le ci din i lungkham mahmah ding e. Tua khit ciangah mihing pen Pasian suna hong kibawl hi le laih ciangah i mel om bangbang lungkimhuai mahmah lele maw. a bawl, amah sammette zong pen a hoih kei leh mi in ah, na sam hoih kei si e, kua met a, ci ve maw. Ya, Atlanta sia, Sia Mang Suan Lian Mang in a ci den kei ve. Na sam a hoih kei leh patau ken, nang min sia lo ding, sammetpa min sia ding. Cih dan mah ei zong pen mel hoih hoih lo, ci vom ci kang ahi zonga, thatom thasang ahi zonga, lungkim taka i om lel ding maw, Pasian in ah ei tawh kilawm pen ding, ei tawh kituak pen ding a hong bawl. Na khempeuh Piancil sungah Khava khin hi cih maw. A thasangte zong a kizatna om. Bus company bangah a thasangte pen a awn lamsang zo vet lo e maw. A thaniam leuleute pen a sang lampang a zawh loh hanga khuk tantan sep ding tampi om e maw, sual phah cih khawng. A thatomten pen baihsa mahmah in leng ziahziah cih dan maw. Aon khawng zong, thagol vevate khawng zong kiman nading tam khol lo e. Huai a neu cikcik, khut neu kiukeu, ei miten a sep zelzel ciangah manlang mahmah in ah aon company bang khang hanan e maw. Tua dan hi in ah i gennopna ah Pasian in ah Piancil sungah mihingte nangawn amah a sunin bawl hi. Set zoh lim khawng hi bengbang leng style het lo de ve maw. Judate khawng a kimuhna leitung dangte khawng a lu bang uh pen tadih gan pongsan phial khawng a mi ven maw. Hoih het lo e maw, ei pen Pasian bawlsak mihing lampangah quality a hoih pen hi hang cih kei bang tua tawh kisai ka lungkim mahmah ei. Lungdam ei. Sunday ni a kipat cilin, ya Piancil a lian 1 a neu 1 maw. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi. Simsuk leng. Lai Siangtho bu kipatna kammalte in thu tampi huam hi. Tua kammalte tel zawh loh ding kammalte hi lo hi. Ahi zongin limtak kan tel hi lehang, tua kammalte in thuthuk lianpipi pulak uh hi. Maw, Piancil a lian 1 a neu 1 bang i tate kum 4 kum 5te nangawnin kipat cilin Pasian vantung leitung piangsak hi, ci ziauziau in ngaihsun se kei lehang pen lalot ngah nopin a thupitna kithei lo e. En taktak lehang pen thupi mahmah. Leitung bup kumpite nangawn scientist-te a buaina bulpi pen Piancil a lian 1 a neu 1 a tel zo lo hi mawk ahi ve. Piancil a lian 1 a neu 1 tel ziau hi leu pen a tawl uh zong dam ding e maw. Pasian bawl hi ci din katkan nawn se lo ding e. Pai siang mahmah hi ve. Piancil a lian 1 a neu 1 a tel lote hanga leitung va buai kei hi na. Tua khit ciangin ah, kei kua ka hiam, bang hangin nungta ka hiam, koi pana piang ka hiam cih dotna lianpite Lai Siangtho kipatna kammalten hong hilh hi. Zawng pana piangin ki-ummawh takpi lehang pen tu laitaka Pasian hong bawl hi cih i up a, i lungsim a nop dana, zawng pana piang hi mawk veng e cih khat um leng pen i ngaihsutna zong tampi kilamdang ding banah, kei Pasian bawl hi keng cih bang, Pasian bawl hi keng ci-in a um bang hi lehang, tu laitaka i upna, i lungmuanna le tua banga a uma a lungmuangte kibang vet lo hi maw. Tun Kawlte bang zong tua dan um lo ahih ciangah amau i upna khat bangah, i sih khit ciang a dang khat piang kik ding, a dang khat piang kik ding, gul i thah le gul piang ding, thankik i thah le thankik piang ding, ui i thah le ui piang ding cih danin amau upna pen. Tua ahih ciangah mi thah pen Kawlten haksa sa lo hi mawk ahi ve. Kawlten mi thah pen bang hang haksa sa lo hiam cih leh, Buddhist ten ci ni maw, mi a thah le mi piang ding. Amau ganhing khawng a pian ding sa, mi himhim a pian ding pen ut zaw ahih ciang maw. Cihnopna, hih Piancil thu a um lote khawng i upna pen hi ciat leng pen bangci ding i hia, hai vai phial le maw. Ina hih a thu pen a tel nop ding a bat hangin, ina, bangci ding a tel lo tampi om banah, ei a dingin a zong kei kua ka hiam, koi pana piang ka hiam, koi teng tung ding ka hiam, ni khat ni ciang vantung tung ding cih maw, hih Piancil sungah hong lak hi maw. Tua mong gen lai ning ei. Pasian in hun khat lai-in hong bawlin nuntakna hong guan ahih manin a nungta i hi hi. Tulai leitung pilna science pulak bangin bangmah om lo pana, a bangmah om lo pana, na mal neu khat pana hici pianpian, hici pianpian in ah tawmtawm a kizomzom cih dan hi lo hi ve. Ahi hileh tun leitungah nidang lai pek pana zawng om ei ve maw? Zawng pen a kum a sawt mahmah hanga mihing piang het lo e maw? Zawng pen mihing piang thei hileh pen tu laitak bang mihing le zawng kikalah a laklawh mahmah hon khat om ding ahi ve. Mihing a suak dektak zawng la hi nawn lo, mihing la hi nawn lo cih dan. A tua la om tuan lo ahih cianga zawng pana piang hiang cih pen Pasian um lote i lungkimna dinga a phuah mawkmawk ihi cih khat zong maw? Hih pan ki-proof thei mahmah hi. Ngimna nei loin a mawkna in nungta ding ihi kei hi. Tua hi-in ah mi khempeuh pen Pasian in ah ei hih ding maw? Leitungah ei gentehna Sia Hau le Sia Hau sep ding Pasian in a gelsa khat om. Tua Mungtawng le Mungtawng sep ding gelsa khat nei. Ya Papiang, Papiang sep ding Pasian in gel khat nei. Hi-in ah tua banga Pasian in ei pen i nu gil sungah ei i pianna dinga Pasian in ah mihing a piang thei lungno million tampi lak pana khat teel in ah a hat penpen. Tua a hat penpen pen mihing a hong piangin nang a piang na hi ve. Tua million sung pana Pasian in nang hong teel in nang i sep ding khat Pasian in ah a gelsa om hi maw? Tua manin a nuntakna ah tua pa ut ing, kei tua ut, ken bel tua nasep nuamsang, kei tua ut zong, tua pa eng sam ing ei, cihcih ding ve Pasian in zong deih lo hi ci ei ve. Bang hiam cih leh ei hih deih khat pen Pasian in ah special mahmah hong piak hi-in ah midang khat in tua nasep zong pen sem thei tuan lo. Hi-in ah leitungah ei pen ei bek a om. Kei bang hi leh Pa Thang Lek pen Pa Thang Lek bek a om. Sia Hau pen leitung Sia Hau dan a dang om lo. Tua mahmah zong pen bangci ding hi a, a manpha mahmah hi ve. Bang hanga suai manpha hiam cih leh suai pen tam lo. Tampi a kideih hanga tam om lo. Suai sanga mihingte manpha zaw hi ve. Bang hang? Suai pen Kawlgam a la om ei, USA la om ei, India gam a la om ei maw? Sia Hau pen nung lamah Kawlgam ah Zogam om in ah tu nop nawn lo hi ve. Ya, USA ah leitung bup aitang dinga Tulsa USA Sia Hau khat bek om. Cih dan hi-in ah Sia Hau sep dinga Pasian i gelh tuam vilvel zong pen Pasian in midang pia khol loin Sia Hau bek a piak hi-in ah, kei mahmah zong kei le kei tha kipia hi-in ah no zong tha na ngah gawp lel un la maw, na ngah kei vua le zong na ngah gawp lel un la ci ni-in ah, no thu hi lel e maw, no le Kha Siangtho thu hi lel in tha na ngah gawp lel un la, ka nasep pen kei a dia Pasian special a hong piak hi. Kimbu bang tha ngah mahmah ka hi ve. Amah uh khat pen thu gen ding, leitung thute gen ding, a ut bangbang gen lel ding in ah, a thei lo khat in thei ding, aman tua nuamsa. Tua nasep tawh kizui a Pasian amah thupha pia toto, pia toto, pia toto ding in ah, ni khat ni cianga leitung bup ah thugen siam minthang mahmah mi a tengteng i ngaih a pian mel zong kithei lo hi maw? Ka cihnopna ah a thupi lo bangmah om lo. I hih khat peuhpeuh pen thupi. I uk zong kibang het lo ve, bang hang hiam cih leh Pasian in ah tua uk dinga nang le kei hong bawl ahih ciang maw? Kei bang tanu thum nei in ah, a thum vua a uk kibang lo ve maw? A lai tanu bang peuhmah pen haza teng sal, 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 sal in ni khat a haza khat ta bei. A nun Atomy pana a order hi lailai in, tam mante lailai in ah. Cingcing aw, na hangin zawng phial mahmah ve ni e ka ci hun tam mahmah in ah. Bang hang, scientist ut ding hi mawk ahi ve. Tan, ei lam hi leh, tan lang zong kah nai lo ding kum 4 hi pan. Nang bang ut ci leng scientist. Bang hang haza sal, scientist ten a sal ngeina hi. Scientist ten a om nai lo bawl ding. Haza ama muh nop pen bang hi mawk hiam cih leh, haza le siampu hel leng bang piang ding. Haza le sinu hel leng bang piang ding. Ci khawng a mu nuam hi mawk e maw. Ka gen nopna ah Pasian in ah ama sun a leitung mi teng bawl in ah mi khempeuh Mangten destiny cin ei hih dinga zong na tuam vilvel bawl in ah Pasian in tua hong piak siamna talent pen midang na pia lo hi maw. Midang khat i siamna i nei kei zonga ei siamna khat pen midang khat in zong na nei tuan lo in ah, tua manin ah i vekpi ah bangci ding hi a, kihisak ciang mi simmawh hi lo in ah, lungmuang tak le kei pen Pasian ta ci-a bangci dia, lungmuang taka om phiuphiau a, bangci dia, Mangten proud ci-in ah, kihisak mahmah i om hithiat lel ding hi cih khat maw. Ken tua khat lesson tawh kizawi tawn in ah, tua khat hong hanthawn nuam ing ei, lungdam ei. Sia Hau, nang Sunday ni hong zom lai ve le, ahih kei leh nang i hoihsak bangbang mai lo dia maw. Sakhan ciah Pasian nasem in ah kum 4 val deuh khawng om in ah, ka vengte uh ta pen Kawl hi in ah, i cih taka Kawlten bel hih i piansakna khawng pen lung uh a um vet lo. Ahi hang Khristian khat om in tua in bel nasia taka pom in ah, amau, hih piansakna a pom le pom lo pa deih taka hong kinial a, tua le mihing koi pan a piang ahi a ci hong kinial uh in ah, zawng pan a kisuan suksuk hi ci. Tua le ken va kum in ah, tua le a zawng zong tun om, a mihing zong tun om. I Kawlgam ah lo i tan 50, tan 60 bang pha i teh, tua tan 50, tan 60 te lakah zawng pan a piang mi bangzah pha hia le, ci-a va dong ka hi ve. A zawng in pen tun zong suan le khak a nei veve hi mawk hi ven. A mihing pen zawng pan a piang hi leh, zawng pan a piang honpi khat mah om kua, a zawng pen bei tuan lo ahih ciangin ah, ka cih tak ciang a, tua bel thei keng in ah, zawng pan a piang hi mah ci kei kei. In bangmah tettia tha om thei vet lo ve. Mangkangte khat zong tua pen um thei lo ahih ciang a, a ta khat le zawng a suak tung, a ta a suak tung khat le zawng pen tua bang na khan khat sungah koih khawm in, a kum 2 phialphial tua dan a koih khawm in, ahi hang hong tei toto in ah, a mihing pen mihing mah bang kam hong pau in, a zawng pen zawng ngeina mah bang om lel e. Tua ahih manin zawng pan mihing piang cih khawng zong pen upmawh thu e. Upmawh thu a gen, Kawlte pawl seihku-in a gengen uh hi lel. Siang gen mahmah ni. In bangbang hi ta leh tettia tha om thei mahmah lo thu hi in ah. Hih lai-ah paih nuai nung penpen ah tawm khat hong sim ning. Jesu tungtawnin na khempeuh kipiangsak hi, ci-in Lai Siangtho in hong hilh hi. Na khempeuh Jesu in piangsak hi. Amah in nate piangsak in, amah loin bangmah kipiangsak lo hi. Johan 1 a neu 3 ah, Jesu in nate piangsak hi. Na khempeuh a kipatna Jesu hi. Amah mah in na khempeuh a thakin bawl pha ding cih kamciam i muang hi. Bang hang hiam cih leh amah in na khempeuh a kipatna le a tawpna a mong, Alpha le Omega, mate, a kipatna le a tawpna ka hi hi. Mangmuhna sungah tua bang na gelh hi. Bangbang zong a kipat pan kipan a tawp dong Jesu hi. Bangbang zong leitungah a makmak, a tultul, a thenthen in leitungah pian nadingin om hi phial mah, tua ma thamtham bekin Jesu om khin hi, Pasian om khin hi, cih tua thakin gen ni. Ken i lesson Sunday ni tawh kisai tua ciang hong gen ning a, siapa na. Ei le, Monday ni ah piansak nite, mate, piansak nite, i theih a diakdiak tenah Seven Day pen hi pen i theih mahmah namte hi mate. Pasian in ah ni masa in bang piangsak? Khuavak. Ni nih ni le van kumpi, huih dalpi, atmosphere cih khawng ahi tam maw? Tuate ni thum ni-in ah lei le tui khen, mate, ci-in ah leitung tuipi, ni thum ni leitung tuipi piangsak. Ni li ni le ni, kha, aksite piangsak. Ni nga ni tui sung ganhing le vana leng vasate piangsak. Ni guk ni, len gen khin ang, kheli nei ganhingte le mihing. Tua bang danin ah Pasian piansak pen a ni a ni-in ah paito deuhdeuh, hong paito deuh, paito deuhdeuh hi cih pen phawk thei hi hang. Hih lai-ah bangmah zong evolution theory tu hun ni-in ah US khawngah a kisin tam bel thei het keng. In, ko Kawlgamah ka sang kah lai un a kisin lo a, hia, ko tawp khit zawh, galkap kumpi hong khan takte evolution theory pen nak sin mahmah uh ahi ve. In, tua tawh kisai in ah kinialna tampi tak om mate. In, hih lai-ah US kumpi in ah sangah a syllabus ah kihel maw kihel lo cih bel telbih het keng in ah. In bangbang zong a tamzaw in pen scientist pen um ahih manin ah piansakna pen a sang thei lo mihonpi khat om ding cih bel kitel sitset pah lian hi. Piancil a lian 1 a neu 3 pan 5 i et tak ciangin ah Pasian bawlnate a kigelh mata. Pasian na a et tak ciangin ah hoihsa hi. Khuavak bawl in a et takteh hoihsa hi. A bawl khat peuhpeuh pen, a bawl khit takteh en in hoihsa hi, hoihsa hi, hoihsa hi cih bekbek tawh kikhum, a Lai Siangtho kikhum to ahi ve. Tua ahih manin ah lam khat leuleu panin ah Pasian hoih a sak mahmah khat, singkung lopa khat bek zong a kitangsam lopi-a i suk gawpgawp pen Pasian a lungkim diam? Cih huai cih khat. Mate, hai keh, ganhing khat peuhpeuh, Pasian in pen hoihsa mahmah, gentehna vok khawng en hoihsa lo zong ci hang, ahi hang Pasian in hoihsa. Bawng khawng e le Pasian in a et a hoihsa. Ak khawng e le Pasian hoihsa mahmah. Ahi leh tua bang i gawh vauvau tak ciangin ah Pasian a maitai tam? Hoih a sak mahmah khat hi mawk ahi ve. Hoih a sak mahmah khat tua bang dan a i bawl takteh Pasian a lung a kim mah tam maw? Ahi hangin ah Noah i tui hong khan tak ciangin ah nek dingin bel a siangte hon khat bel Pasian in khuanpih uh mate. In ah, ahi a, sa ne lo ding ka cihna hi kei in a thu a, Pasian a bawlnate pen hoih a sak mahmah vive hi cih i phawk ding. Tua mah bangin a bawlnate lakah a manpha penpen eimau mihing mahmah zong Pasian hoih hong sak mahmah. Bang hang? Ama lim le mel sun a bawl hi lai. Mate, Pasian lim le mel sun pa hing, Pasian lim le mel sun nu hing cih nang le nang, kei le kei ka kitheih ding thupi mahmah. Mate, Pasian bangzah cianga hong neu ngaihsut lo, hong pi bawl cih pen i phawk ding. Mate, ama hang tawh tuni ciang nungta ing. Ama hang tawh tuni ciang lampai kalsuan thei ing cih pen i phawk taktak leh pen Pasian i zahtak loh theih nading lampi om vet kei mate. Bang ahi zongin ah Pasian bawlsa i hihna pen i kiphatsakpih mahmah ding, i ki-angtansakpih mahmah ding. A bawlsa mawkmawk hi lo, ama lim le mel sun a hong bawl, tua mahmah pen thangah huai penpen mate. I kim i pam ah, dena Sia Thang Lek in gen khin a, mi mel, a mel tuamtuam om ahih manin vom cih taka vom hon khat om, a ngo mahmah hon khat om, a pian tuamtuam om. Tuate a vekpi a, hih pen vom taktak mah hoih kei lawmlawm e, i cih sese zong pen hoih a sa a bawlpa lungkim tuan lo ding e mate. Pasian a bawlna khempeuh hoihsa hi ci ahih manin ah, Pasian piansakna khat peuhpeuh pen en zong hoih hi, hoih hi i cih theih ding pen Topa deihna hi cih khat ken tua ciang hong gen ning e. Tua hi in ah Pasian in leitung a bawl lai in ah thakhat thu in ah a kisam khempeuh piang hen ci leh zong a piang thei ziau ahi ve maw? Ahi hanga Pasian in ah na tua cih lo in ah a ni a ni a na bawl in ah, Lai Siangtho sung ni, Hebrew lai in ah ni a cih pen yom, tawm yom, bel hi sam kei in ah yom, YOM, tawm yom bel YUM hi ven maw? In ah yom cin ni a cihna hi in, tua ni pen ni tum khat pan ni tum khat a cihna hi in ah, nai 20 le nai 4, ni khat hun sung mah a gen a na hi hi. A vekpi a thakhat thu a second mitphiat kal sunga zong a bawl theih hangin ah, a ni ni, a ni ni in ah Pasian in piansaknate na bawl in ah, a tawpna ah ni guk sung, ni khat ni pan ni guk sungin a zawh khit ciang ni sagih ni in ah Pasian in thupha pia siangthosak hi cih na ki-at hi. Pasian in ah ei a tate, ei zong ta nei hi ve. I gen a tuam, i gamtat a tuam ahih leh i taten i gamtat khawng zui zaw e maw? Facebook en lo ding, YouTube en lo ding, na thei na ci ding, a gei ah en le hang mang vet lo e, ei zong en ih ca mau en, tua dan mah ah et loh deidei le ei zong en lo ding cih dan. Pasian in ah zong, amah zong Pasian ahih ciang ei a leitung mite a tate hi ve hang maw? A tate pen nisima na semsem ding hong deih lo ahih cianga, amah zong a hat mahmah hanga, aman ni guk semin ni khat hong tawlnga se ve maw Pasian. Ka tate zong nisim na semsem kei henla, ni khat tawlnga leh amau a dingin ah hoih pen ding hi cih mu ahih cianga, Pasian ette in ah Sabbath ni tawlngak ding Pasian in hong deih mahmah hi. Bang hanga Pasian in ah tawlngak ding deih hiam? Tuni a umang keu mai ve, mawtaw bawl uk mahmah ve. Kei bang ka meikhu hupna hong bawlsak in ah, amah bawl hi mawk ahih cianga, bangtan a khan dia ka cih leh, a siat dong khan tawi ci e maw. In ah, a khantan ding thei ve maw, umang keu in zong, a siat dong mah khan tawi ci in ah. Cih cianga, na khat peuhpeuh lei le cin, mobile phone a kipan mawtaw khawng a, munphiah a kipan a vek a, a bawlte na, bangci ding a zat dan ding laibu neu khat ta tong puak hi ven maw. Tua laibu neu ah hih ci zat un. Battery khawng phone khawng na tuan uh ciang, zan thapai tuansa nusia kei un, na nusiat vua le a battery hoih nawn lo dingin ah ama thu a dawng ziauziau ding hi. A tamzaw in thei se lo, tuansuk ihmutsan. A hun tung nai lo pia na battery dawng hun lo pia dawng ziauziau. Bang hang, a bawlpa i zat ding dan a, a bawlpa in ah a zat ding dan hong gen pen zui lo e maw. Tua ahih cianga, na khat peuhpeuh a bawlte in ah a zat dan ding a hoih thei ahi ve. Pasian in zong i leitung mite hong bawl hi in ah, kei bang le made in God, made in China cih dan a maw. Made in Jesus hi mawk hi cia. Made in God hi mawk hi cia. Pasian in hih leitung mite pen nisim na semsem le pen hoih lo ding hi. Na bawl bang hi leh a hia a sunga bangci ding hi a, a AC kang ding hi maw. A thaguite, hih a guhte pen nisim na semin khawl vet kei leh a lungtangte, a khuakte pen man lo dingin ah hap pianpian ding hi uh. Hap pianpian ding uh hi cih dan a Pasian in hong thei ahih cianga tawlngak ding hong gen na hi mawk ahi ve. Hong bawlpa in ah ei pen a tawlnga dinga hong deih in ah, tawlnga lo a ci hawm a le ei thu hi ve maw. Tua bel ei teel hi ta hi maw. Pasian in hong it mahmah hanga aana a bangma hong hih lo in ah, a hoih hong gen, a hoih hong theisak. Tua pana ei pen bang power hong pia hiam cih leh, ei power pen teel theihna power hong pia hi maw. A hoih i teel leh ei a ding, a sia i teel leh ei a ding. Ut zawk teel ding hi mai ei ve maw. Hi in ah, Pasian in ah na khat peuh, ni khat, ni khat a a bawlna hang pen tawlngakna Sabbath a thupitna hong telsak nopna hang hi cih zong kimu thei hi. Tua khit ciangin ah Pasian in ah na a bawl cianga, ni khat ni, ni nih ni bawl in ah a bawl khit cianga, a bawlnate en in ah hoih hi ci hi ci se mawk ahi ve. Lungkim mahmah dan ahi ve. Taka mimal khat ciat zong a lungkim thei lo deuh ki-om in, a lungkim thei deuh ki-om e. Pasian in ah a lungkim thei deuh dinga hong deihsak hi maw. Khat veivei zong i haksatna, i piahtana ngaihsunsun lo dingin ah, i inn khawng, i mawtaw khawng en din hoih sam hi. Na sia hi. Ka inn hoih sam hi, ka tate a mel hoih sam hi, ka TV uh hoih sam hi, ka la na sia hi. Hampha sam hi ngei. Ka nasepna bel nasia mawk hi, ka khasum zong tawm lopi cih dan a maw. Pasian thuphate zong ngaihsun dingin ah, kei pen a tua ci thei hi mawk veng e. Gentehna USA tung lo bang hi leng, tu laitak inn lamah kelan puapua ding, ahih kei leh kulivan puapua ding khat hi mawk veng e, ahih kei leh kei inn lamah tu laitak saihka siksik ding, nek ding dawn ding om lo, koi lam tu laitak bang COVID-19 om tawh, kua kiang sum leitawi in ka pai tam cih khawng ngaihsun zel ding in ah, i hamphatna zong ngaihsun zel ding in ah, i thuphate simsim ding zong pen Pasian in ah hong deihsak hi cih maw. Pasian in ah ni khat ni le ni, ni khat ni tua bawl, ni nih ni tua bawl ci-in ah ni khat le ni khat kikal pen hih scientist te dan ah million tampi kigamlasak lo hi maw. Hi in ah tua banga Pasian i bawlnate pen bei nai lo in ah ni khat ni ciangin ah apple bang hi leh hong laih toto ven maw, ya, camera khat, kei bang camera nih om ahi ve. Tun bang camera thum bang om ta e maw. Hi in ah hih phone bawlte nangawn in pen a phone uh pen a hoih zaw a bawl toto, bawl toto e maw. Tua dan mah Pasian in ah zong lawlaw se ei model ciang pen a si thei a hong bawl e maw. A si thei a hong bawl hi in ah Pasian in ah a sawt lo a bang model a hong khanto ding hiam cih leh a si thei lo a hong update ding e maw. Lei ding hi leh pen tam man mahmah ding hi ve. A si thei lo a ciksa mitphiat kal sungah hong laih ziau lai ding hi cih zong ei Khristian te i upna hi maw. Monday ni tua teng ci ni in ah Tuesday ni Sabbath le piansakna. Sia Hau nong ci dia. Tuesday ni. Sabbath le piansakna. Mate, tun a lai tawm sim sung ni ngei. Mangmuhna lian 14 neu 7 tak ciangin ah vantungmi pen nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu hong khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla phat un. Van le lei, tuipi, tuinak a piangsakpa bawlpa bia un ci-in kiko hi, ci vantungmi tangkona maw. In Sabbath i cih pen bang Pasian pen na khempeuh a piangsakpa hi ci-a i pahtawina hi mawk hi ve. Sabbath ni khawng i thupitsak loh tak ciangin ah, Pasian in na khempeuh zong a piangsak se kei e, a cicite tawh a kibang. Mate, na pen evolution theory te dan a, na khempeuh ama thuthu a piang lel hi a cici pawlte tawh a kibang hi ve. Lai-ah tu-in mi tampi in piansakna ni sagih ni a langpan mahmah uh hi. Hih thu pen kumpite kipawlna nasep zia a kalsuan zia uh en lehang Sabbath langpanna kimu hi. Europe gam tuamtuamte in a calendar bawl uh tungah kal khat sung ni masa pen Monday ni-in koih uh a, Sunday ni pen ni sagih ni-in koih uh hi. Sawt nai lo hun lai khat in ah Papal, RC ten maw, Papal thuneite in leitung khuakhun lum, a lum luatna a kiam theih nadingin tua ni sagih ni-in Jew mite Sabbath ni hi ci-in tawlngak ni dingin laihawmkhia hi. Ya, Pope Francis ti. Hih lai mun sanah 1900, Tedim ah ka om lai-in ah, 1967 kim pawlpawl, tama uai mah a om lai maw, Tedim khawngah. Tua hun lai-in ah bang om hiam cih leh, i pi ne pan ei mi Tedim mi tektek khat in calendar hong bawl in ah, tua hihte i bawl bang lian Sunday ni pen ni sagih ni-in hong koih. Tua pen nasia tak mah kiwiphan pah lian e. In ah, a gen ken bel kei ku dai, kei ku dai ku cian meh thei keng in a sawt loin tua pa pen a nuntakna bi hi cih pen hong kigen e. Tua za i bangbang zong Pasian in tua bangin i lumlet gawpgawp pen Pasian in lungkim vet lo hi cih pen i phawk ding maw. Tua ciangin ah hiah Piancil a lian 10 le neu 8 pan 11 i tak ciangin ah i zakzaksa Sabbath ni siangtho a zat ding phawk in. Bang hang hiam cih leh Pasian in ni guk sung leitung vantung, nikha aksi tuipi a sung a om khempeuh ni guk sungin bawl a, a ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak hi. Hih lai-ah Pasian i a zia cin Sabbath bekbek ah Pasian i vangliatna pen a huampi a hong kilak ziau mawk ahi ve. Na khempeuh a piangsakpa, tua zah dong vangliatna a nei Pasian ahihna pen i Sabbath bekbek hong kawk lian. Tua ahih manin vantungmi zong hong tangko in ah leitung vantung nikha aksi a piangsakpa a bawlpa bia un. Vantungmite tangkona zong tua mah hi. Ei zong tu dong, Adventist zong tu dong ciang a tangko ko lai hi hang e. In ah Mangmuhna lian 14 ne, na sa tua kong gen khin ing mate. Vantungmite tangko, ei zong tun tua mah nasia takin tangko hi hang. A nuai simsuk lai ning. A ni sagih ni-in Pasian a nasepna khempeuh zo siang hi ci-in kigelh hi. Piansakna thu a om mi tampi ni guk sungin na khempeuh kipiangsak hi cih limgen mahmah uh hi napi, Pasian in a piansak khin nai loh ahihna, a piansak khin nai loh ahihna pulak lo hi. A ni sagih ni Sabbath a kipiansakna in Pasian in piansakna nasep khin ta hi. A sep ding khempeuh khin ta hi, zo ta hi, mahial ta hi cihna mate, Sabbath ni i zat tak ciangin ah. Tua ahih manin Jesu in mihing adingin Sabbath kipiangsak a, Sabbath adingin mihing kipiangsak hi lo hi ci-in ah Jesu in hong hilh hi. Pharisee-te in ah Topa Jesu pen Nipi ni khawng a, Sabbath ni khawng a, cina khawng a damsak, a tuamtuam khawng tak ciang a deihtak a mawhsak uh in ah, mate, Sabbath ni palsat den kei hi pa in, Pasian Tapa ka hi ci. Topa Jesu in bang ci, kei Sabbath Topa hi. Mihingte pen Sabbath adinga kipiangsak hi. Sabbath pen mihingte adinga kipiangsak hi. Tuni-in ah nang mihing maw, ganhing? Mate, mihing na hih leh Sabbath nang nipi ding. Mihing na hih kei leh bel Sabbath nang ading hi lo. Mate, ganhingte Sabbath hi lo maw? Sabbath pen ganhingte a hi lo, mihingte a. Tua khat i phawk sitset ding maw? Kei zong ka nasepna lawmpa khat tawh kici in ah, Sabbath pen mihing ta ding ci hi, sanggam aw. Nang na nuntakna ki-en pha in. Mihing na hiam, ui na hiam? Ma na ki-en in. Ui na hi a, vok na hi a, awle na hih leh bel nang ading hi lo hi, hih Sabbath pen. Ahi hangin a zenzen in nang pen mihing na hih leh nang ading hi ka cih leh, mal na sai a, heh la suak ei, hong sel dikdek in a. Pasian kammalte pen bangci ding hi a, a tel nuam ta dinga baih lel e maw, mihing ta dinga hong kipia ahih cianga Jews te ading bek hi ei a hi kei cih leh, Jews te bek mihing hi in ah, ei Zomite pen mihing hi lo hi hang a cih tawh kibang lel e maw. Tua hi in ah Jesu kammalte en taktak le hang pen tel zawh loh ding hi sam lo hi maw. Tua khat zom lai uh le. Hih a nuai simsuk lai ning. Jesu in tua bangin thuneihna tak tawh a genna hangin amah mah in nate piangsakin Pasian le a mite kikal thuciam kizopna limcin nadingin Sabbath kikoih hi. Hih lai-ah Sabbath in Hebrew Judah mite ading bekin kipia hi loin mi khempeuh adingin a hong kipia ahi hi. Hih lai-ah mi tampite in ah Judah mite ading bek hi a ci pen tu dong ciang mah mi tampi a om lai ve. Mate, doctor pipi mah in tua bang danin gen uh hi. Ahi hang, hi a taktak, Paikhiatna lian 8 le 11 sung i sim taktak ciang bang ci, Pasian in ah, tua bang danin ah ni guk sung na khempeuh bawl a, ni sagih ni siangthosak hi. Tua ni nang a kipan na inn, na tanu, na tapa, na sila, na ganhingte in bangmah sem lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, cih tawh khum ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua Sabbath ni pen Topa note Pasian Sabbath ni hi a ci. Judah mite Sabbath ni hi a ci vet lo. Topa note Pasian Sabbath ni hi. Pasian in zong keima Sabbath ni ci, no Sabbath ni ci lo ahi ve. Mate, na Sabbath ni uh ci lo Pasian. Keima Sabbath ni ci. Ya, Topa Jesu mahmah, ya, thukham mahmah. Note Pasian Sabbath ni hi a, Judah mite Sabbath ni hi a, Abraham Sabbath ni hi a ci lo. Mate, tua ahih manin Pasian Sabbath ni hi in ah, Pasian pen ei Pasian ahih leh Sabbath zong ei Sabbath ahi kul. Pasian pen ei Pasian ahi nai kei leh bel Sabbath zong ei Sabbath ahi lo hang phamawh lo lel e mate. Cih khat. Tua ciang gen pak ning ei. Na gen dawh ning cih. Hih Tuesday ni kan leng bangci na sa na man ai a. Wednesday ni pai leng piansakna le kitenna. A beisa kum 20 kim a kipanin ah nupa pumkhat suahna, kitenna le kitenna tawh kisai muhzia tampi hong kikhel hi. Gam tampi in nu le nu, pa le pa kiteng phamawhsa lo uh hi. Tua bang kitenna a phal uh teh innkuan bitna a hu, innkuan manphatna tampi kisia hi. Kitenna tawh kisai buaina lianpi hong piang hi. I USA gam bangah zong Obama hun lai-a kipanin ah nu le nu, pa le pa pen kumpi in ah hong detkhan hi. Pasian in nu le nu le pa le pa a deih kiten ding phal hiam? Phal lo hi. Biakna le kumpi kizopzia zong hong kihel hi. Lai Siangtho hong hilh bangin innkuan nupa kiten a sianthona kithupi ngaihsut nawn lo hi. Tua hi-in ah Piancil lian 1 a neu 26 pan 28, Piancil a lian 2 a neu 18, Piancil a lian 2 a neu 21 pan 24 sungah numei le pasal mah kiteng ding ci-in ah, pasal in ah a innkuante nusia in a zi bel dingin pumkhat suak ding uh hi cih na ki-at hi. Hih zong sandan nam nih om ahi ve. Lai Siangtho pen pawlkhat in ah tua a cihnopna hi zong ci-in ah, a Lai Siangtho sungah pen pasal in ah a nu le a pa nusia ding ci zaw mawk ahi ve maw? Siate pawlkhat in bel ei ngeina tawh kibulh ziau theihna hih pen numei in a nu le a pa nusia dingin a pasal bel ding a cihna hi khawng ci ziau lele maw? Ahi hanga Khasite bang maw, India gamah Khasite bang pen amau ngeina maw, a kiten uh cianga a pasal in a nu le pa nusia zaw in a zi bel ahi ve. Kawlte zong tua dan mah. Ka tavuan kuainu U Dim Ngek bang, Nempi U Nu bang pen Kawlte tawh kiteng in ah a pasal pen a taupa pen ahi ve, a Kawlte hi maw? A ngeina dan mah pian a, a nu le pa nusia in Ko Dim Ngek bel venvan mawk e maw? Hi-in ah ngeina hi ci mawk in ah. Khat veivei pen ei Zo ngei, hih Lai Siangtho mun lian le ei Zo ngeina pen kituak lo e maw? Ei Zo ngeina bel numeite in ah a nu le pa nusia in a pasal bel ding ci-in, a pasal bang ta upa pen ahih leh a pasal pen ama pasal i nu le pa tawh om toto lai-in a zi in tua teng bel in teek le mo piahtana bang om lua kisa, video bang kibawl zezen in ah innkuan khempeuh in thuak phial in Lai Siangtho i zuih lohna hang ai kha tam maw ka cih hun om e. Tun gentehna kei bang thu, a ciang a miu miu ciang a cih dan a Kawlten ka sungnu tawh bang om kai ve maw? A thu a banga kei nu le pa nusia in ka zi bel in ka sungte bel dan pian bang ahi bang hi leh, tu mah ka sungnu nong bel hi zaw ci ni in ah, ahi hanga ka sungte bang a bel hi leng senpi na khat bang om a om kai ve. Gentehna ei Zomite paunak ah bang om hiam cih leh sungte it lo om lo hi mawk ahi ve. Pasal khempeuh pen sungte maipha mu nuam vive. Koi hiam khat dan ah zilel khempeuh lansan nuai a lut ding ci-in khat pa lankang nuai a lut. Bang hang na lawm khempeuh a san a lut a, nang bang hang a kang a lut a cih leh, ka zi in mi pai lohna na pai in hong ci ven a cih dan ah. Tua Zo paunak ah zong pen pasal lamte pen zi lamte pen ki-it zaw hamtang dan khat a om in ah, i ngeina bang laih phial leng pen i khangto tam maw ka cih hun bang om phial e maw? Kei bang ka sungnu tawh a kisel lo zong hi khol kei ung e. Kici ziahziah lel in senpi mahmah lel e maw? Bangci dih a, ama thupit sak mahmah, a vei mahmah khat pen poi na sa lo, en sawh ziauziau thei e maw? Ei thupit khat zong man thupi na sa lo lai lai hong sawh thei lel in ah, ka cihnopna ah, lemna khat bang om dep a ci hi ing e. Hih Lai Siangtho sungah pasal in a nu le pa nusia dingin a zi bel ding a cih pen a zui bang leng, a zui zong tampi om e maw, Khasite khawng, Kawlte khawng zong a zui hi in ah, senpi na khat om hi in ah, Pasian gelna, Lai Siangtho hun lai bel Pasal khat in ah a zi a mak nop leh lai at ding in ah kikhenna lai bawl ding cih khawng zong hi in ah. Tua bel a tawpna a pian mahmah kei leh cihna hi in ah. Pawlkhat in tua pen a baih lam a na la leuleu in, a zi khua deih nop loh ciang lai na at ziauziau dan ahi ve, Topa Jesu hun lai a maw. Topa Jesu in ah tua muh ciang ah tua dan ziauziau ding hi lo hi. Na zi na mak leh na zi pen midang khat tawh a mawh ding a, a lampi a bawlsak hi teh, cih dan khawng zong na ci maw. Tua pan a khatvei vei ka sang tua OK Asian Market tawh maw, kua tawh maw, Ko Sing tawh maw, ka kikupna khat bang ah Lai Siangtho sungah i kiten ciangin ah, Lai Siangtho sungah hi kei in ah, kitenna mopawi kibawl ciang biakinn sungah, bang kici le sia, a nupate khut kilensak in ah, bang dangin khen kei ta hen. Pasian gawmsa, kuamah in khen kei ta hen cih om ahi ve maw. Tua hi in ah ei Zomite pen bang om thei hiam cih leh, ei nupa ei kitotna pen, gentehna ko nupa bang ahih leh, ka sanggamte bang hau thei mahmah in, kei bang cimawh pen ci mai zong ni in ah, amah bang a cimawh ci mai ni maw, gentehna pian sese in ah, kei bang hau mahmah ding in ah, ka sungte zong sum kisam ding, ka sungte bel tun sum kisam hi kei maw, kei sang hau zaw. Kei lam la sum kisam ding, ka sungte lam la sum kisam ding. Ko nupa kitotna pen ko hang hi lo in ah, koi lam sum khak ding, nang lam tua sum khak nuate ahi zong a, pasal pawlkhat pen a zi cih, a nute cih dandan a cin, a nu le a teek le mo khawng kilem lo in, a nun zaw khawng phuak, ahih kei leh a pan zaw khawng phuak in, amah a zi tawh kitotna pen amaute nih hang hi het lo in, a midang hang hi mawk e maw. A kikhen lawh liang bang om hi. Ka lawmte khat bang Malaysia a zi om in ah, amah USA om in ah, Kawlpi a nuten na zi mai in cin, a zi a ngaih mahmah mah ziau e. Tua dan khawng Pasian in deih lo e maw. Amau lah kitenna a bawl khin hi in maw. Ei nupa sung kikal pen, i buaina pen, i sanggam u le nau midang hang hisak lo ding maw. Pasian gawmsa kuaman khen kei ta hen ci ciang a, Pasian khen loh, midang khen khawng tawh buai lo ding, midang hang tawh buai lo ding. Pasian gawmsa Pasian in a khen le ama thu ci ni maw. Pasian gawmsa pen Pasian ahi lo limlimte hangin kikhen kei ni cih khat maw. Kei a kipan mimal khat ciat in ah tua khat, bang ci ding ia, kikum toto ni ci leng zong kikup ding tam in cin, tua khat Pasian gawmsa kuamah in khen kei hen ci manin ah, Pasian gawmsa mi nupa khat zong maw, a khen i hih loh ding zong thupi maw. I khenkhak loh ding zong kidawm ding, i khenkhak ding zong kidawm ding maw. Tua khat nupa kiten ciang a kammal hoih mahmah khat pen, bang ci ding ia, ei Zomi sungah a buai thei mahmah maw. Ko innkuan a kipan innkuan khempeuh a zi nei nai lote nangawn a na theih ding uh. Kua ep khat pah le khat vei kong gen le na khantawn vua na man ding a kong gen pahpah hin, hoihtak na ciamteh vua cih dan a. Tulai kampau dan le ciamteh cih ding mawk lo dia maw. Ci ni in ah, Wednesday ni tawh kisai Jesu in kitenna thu le kitenna in siangtho ahihna bang pulak hiam? Jesu thuhilhna siksanin Pasian in mimawh khempeuh a hong itna le Lai Siangtho hong hilh kitenna bangci bangin lenkip ding i hi hiam? Hih munah Lai Siangtho in ah numei le pasal mah kiteng ding na ci maw? Ka lawmte khat kiangah ka nasepna ah, bang hanga pa le pa kiteng pen poi na sa hiam ka cih leh, poi sa keng ci e. Ka gei lian ah ci ciat a maw? Pasal khat numei dan lian om e maw? Hong kawk lian ahi ve. Hih pa in di ve. Pasal ahi pongmawk hang pasal tawh kibat lopi. Pasal nasep la zo lo. A pau dan la hi duaiduai. Ci mawk e. Hih pen zi nei leh pasal picing hi lo hi. Hihte pawng pasal ei hang numei hi. Aw le pasal dang khat ne hen. Telsiam mahmah lel ing ci e maw. Ahi hanga a thu taktak a kikan cianga pasal khat tua banga pian theihna dinga a pasalpa mahmah zong a kinumeisak pian kul hi ci maw kai maw. Mu khawng cih pian ina ci om duaiduai. Ci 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 leng numei kisuak thei ding hi lel maw kai ve. Hia nunglam deuh khata tua Biak Lian ei ah Sia Hau tupa Hau Biak Lian. Sia Hau, Hau Biak Lian. A neu lai Mister Bean en en ci ei ve. Mister Bean amah maw a u pau maw thei lo. Mister Bean en en ina Mister Bean tat kei mawk e. Ci kei mawk. Tua cianga Mister Bean en en khat zong pen Mister Bean dan lian a om kei mawk ai ca. Pawlkhat zong pen numei pasal, numei pawlkhat pen pasal lutin pasal tat kei mawkin pasal sam met kei pong mawkin pai huathuatin tawpna bel pasalte in bel nu aw nang aw na mel la hoih mahmah numei mah hi lecin maw kici veve ka cihnopna hi tuan lo ve maw. Numei ut cia pasal pawlkhat zong ahi duaiduai cianga a ci le a sa tengin a zong pen a pipi in tua bang ngaihsutna zong neih loh ding hi pah maw. Hinah nu le nu pa le pa kiten pen ahi thei thu mah hi cih loh ding hi maw. Pasian in pasal a bawlte pasal ding mah, numei a bawlte numei ding mah. Pasal numei cih ut cih pongmawk a hat mahmah ve. India gam bangah khualzin le hang meileng tungah sum ngen uh inah a khut uh beng se ve tuaten. A khut bengin i muhna pasal ai ve thagol mahmah ei sang gol zaw. Muksan zan uh in a sam hawi in numei puan silin sum ngen hiau hat cih taka hat. Mi khat in a piak kei le vua hi lai ve. Numei dana kibawlin huhna khong ngen a pia lote vua lai mawk uh e. Hat mahmah e maw. Hinah amau a lungsim sungah a ut bek hin maw. Kei numei hi keng Pasian bawl dan mah nuam ning cileh a piang thei lua e maw. Hinah ka bel kei telna ciang cin a tamzaw bel Pasian in pasal a bawlte pasal mah a om leu pasal dan mah hi maw. Hinah Pasian in bawl khial cih dan nei lo hi cih khat maw. Cih ciang ei lungsim tungtawn a zong na tampi tak kila hi. Hita Pasian in numei le pasal kiten ding deih hi. Tua khit ciang Pasian gawmsa kuamah in ah i khenkhak loh ding zong deih hi cih maw, hi a tawpna ah. Ci-in ah Sia Hau in behlap nop na le behlap inla a ban a pai nop le pai uh. Ngau tua bang dan a pasal le numei kigawmte pen nih hi loin khat hi ci mawk ai ve. Pasian mun a pum khat lian a mu mawk ai ve. Tua pen nupa kikal khawng i va kamtam kei a kikhen tak ciang tua pum khat pen a phelkham tawh kibang i ve mate. Tua pen thuneu lo, Pasian mun a thuneu vet lo hi mate. Tua ciang ah numei le numei kiteng, pasal le pasal kiteng cih pen hi lai dah pi tuk lo doi na a khuanpih uh khin ci vo. Kiphiat nai lo ci vo tua pen. Tua Christian gam khat in a tua pen a ti a mat piuh mawk i ciang a lamdang mahmah, lamdang mahmah hi mawk i ve. Christian nation hi lo a kicihna tungtawn a tua hong pai dan in zong tua teng na. Bang Satan gam hi mawk ai ciang maw. Hi mah, hi mah, hi mah. Ena, a bangbang hi zongin ah, nu le nu, pa le pa kiteng ding. Adam zong, tua man Pasian bawl takte, amah bek om, Pasian hoihsa lo hi, lungkim lo ci mawk ai ve. Tua in, amah tawh kituak a kikoppih ding, pe ning ci ngaihsun in Adam pen, i musak i theihsa, a nak uh khat lakhia in ah, tua tawh, Eva bawl in, tua pen, Pasian in, Adam kiang a paipih takteh, tua pen, hih in ka si hi, hih in ka sa hi, hih in ka guh ka tang hi, Adam in na na ci pah lian e mate. In, a bangbang zong, Pasian in numei, Adam tungah numei pia lo ahi ve. Pasal pia lo e. Pasal pia lo, numei mah pia. Tua numei le pasal kiten ding pen Adam pan hong kipankhia hi na. A tua lo pen ei phuah tawmtawm ding bel. A taktakin Adam a bawl ciangin ah, a zi ding a kikoppih ding pasal mah pia leh ei khawng piang lo ding e, mate, piang kha vet lo ding e. Ci pung unla, tam unla, leitung dim unla, uk un hi mawk ahi ve. Tua hi na, tu le ta, suan le khak nei ding mah deihna tawh nupa a kideih hi na. Nu le nu kiteng pen suan le khak nei ngei lo ding, pa le pa kiteng suan le khak nei ngei lo ding. Pung unla, leitung uk un, leitung dim un cih pen tawh hong kibehlap, hong kilehbulh mahmah hi ei. Ken tua ciang gen ning ei. Thursday ni-ah piansakna, mawhna le singlamteh cih thulu. Lai Siangtho in kicinna tawh kidim piansakna, mawhna hong lutna le Messiah thu le hotkhiatna thu in kizom hi, ci-in hong hilh hi. Hih thute in mihingte a hong kihotkhiatna bulpi ahi hi. Pasian in nate bawlin hoih mahmah hi, ci-in pulak hi. Dena ka gensa maw? Piansakna in tu-in kicing khin hi. Eden huan in hoihna khempeuh tawh kidim hi. Adam le Eva in suaktatakin nunna singkungah pai phei uh hi. Nate a kibawl cil a mawhna, sihna, nate a kibawl ciangin mawhna le sihna om lo hi. Pasian in Adam le Eva tungah nek loh ding singgah a nek uh le si ding uh hi, ci-in hilhkhol hi. Gulpi in Pasian muanmawhna ding le Pasian hilhkholh tawh kilehbulhin nupate hopih masa hi. Note in na si takpi kei ding uh hi. Satan in Eva tungah thuneihna kamciam a, tua singgah ne le ne hi lecin Pasian tawh na kibang ding hi, ci hi. Hih munah bang kimu thei hiam cih leh, Satan in ah Eva pen, Eva kiangah, Pasian in hih singgah ne lo ding ci a hia? Ci Eva in he ci. Ne leu cin bang ci ding ci, si ding ci. Ahi hanga Satan in na si takpi kei ding uh hi. Si kei nuteh ci lo e ve Satan in, na si takpi kei ding uh hi. Satan in mi a khem cianga a san pen a vom tawh khem lo in ah, a san pen ciaptui zawng khawng tawh khem in, a san pen a vom san, a san hual cih dan maw, ahi milmial a khem se ve maw. Sabbath ni pen tawlngak ni ding hi kei cih dan a khem lo in, ni khat peuhpeuh tawlngak ding hi lele cih dan. Nipi ni neih, Sabbath ni bei cih dan a khem lo in, Sabbath ni kisam lian kei a, Jesu thawhkik ni zong thupi veve cih dan e. Satan mi khem dan tua dan e. Thukham pen Pasian in thukham pen hong pian Satan in, Pasian in bel thukham hong pia mah in ah, ei zuih lian ding zong hi khol kei in ah, bangci ding e, i zuih loh hang zong poi khol kei. Upna nei peuh leng zuih le zuih loh zong kilamdang kei. I zuih hang zong zui zo se kha, a zui zo zong hi kha ngei mah tawh cih dan ah, Satan in mi a khem ciang tua cih milmial se hi maw, i kidop mahmah ding khat. Ci ni, Friday ni-ah piansakna tawh kisai telzia tuamtuam siksan ding, a tuamtuamte a thuluanzia, kammal zat le a dang tuamtuamte a kikantel khit ciangin Piancil 1 sungah yom ni khat in nai 24 hi cih ding sim loh a dang om lo hi. Piancil bugelhpa in ni khat pen ni khat mah a a gen, hih pa ahihna limtakin pulak hi. Khuakpil thutheihna lian mahmah i nei zong Pasian in a hong makaihna a om kei leh Lai Siangtho le piansaknate thutheihna a kizopzia i theikhial ding hi. Piangsakpa le ama nasep in mihingte theihtel zawh ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le ama nasepte in leitung pilna in a hong hilhcian theih loh thu tampi om hi. Pasian nasepna pen tuattuat kankan theih zong om khol lo e maw. Mihing bawl, a bawl le bawl hi ziau. Ni khat ni ciang hong kum kik ding, kum kik ding ziau. Tu laitak a si thei, a si thei pen, a si thei lo a hong bawl ding. Hong bawl ziau lel ding e maw. Hi na, a kikhel takpi lel ding ahih ciang maw. Pasian bawlziate pen, mipil penten zong a tuat theih hi lo hi maw. Up ding hi ziau hi cih. Kei lam pan tua zah ci ning, Sia Hau in a na gen nop teng gen in la, na man ciang man in sak ning man tawh. Hih lai zah dotna lina, Pasian kammal tungah a citak thu um mite in nu le pa tawh kisai buaina neite bangci bangin ah thuman tawh va huh ding na hiam? Denlup dingin a kipaipih numeinu le a denglum ding mite mah bangin eite in zong mawhna nei hi lo i hi hiam? A taktakin ah mawh nei vive, mawh nei vive hi hang mate. Mawh nei vive hi hang ah, tua mawhna i neih kawmkal mah Jesu Khrist sangah nuntak tawntungna a ngah thei dinga Pasian in ah Jesu Khrist leitung vantung na khempeuh a bawlpa hong pia mate. Hi tua pen i phawk ding thupi mahmah ding hi in, bangbang hi zongin ah, a i theih zahzah, a i theih zahzah in mawhna sungah, ei a kipan mawhna sungah a puk dingte, a lampial dingte lam mah a tawnsak thei mimal kim hih ding pen thupi mahmah, thupi mahmah hi. Ya, ni li ni ah khat ah Pasian in Adam le Evi tungah nek ding singgah nek uh leh na si ding uh hi, hi kei, hi kei. Pasian in nate bawlin hoih mahmah hi ci-in pulak hi. Piansakna in tuni-in kicing khin hi, kicing sitset hi. Eden huan in hoihna khempeuh tawh kidim hi. Adam le Evi in hih lai-ah suakta takin nunna singkung ah pai thei uh hi. Nate a kibawl cilin mawhna lim le mel om lo hi. Ai ve maw? Hih lai-ah sihna mahial khat beek om lo cih khawng pen man kei in ah, mawhna lim le mel, mawhna a ban a them zong om lo, pau bang het lo a kibawl sitset hi. Ci. In bangbang zong tua sungah bang hanga mawh thei? Satan khemna mah khauh pah, Pasian i mateng ka theih nading kammal a man zang mate. Tua mah bangin tu hun in zong i Sabbath tawh kisai pen, bang hi mah ahi a le i cih theihtheih nadingin ah Satan in mi tam, mite hong zang hi. Tua ahih manin ah Pasian pen na khempeuh a piangsakpa, leitung vantung ni kha aksi a bawlpa hi cih i phawkna, i pahtawina pen tua Sabbath ni i zatna hi cih pen a thakin hong gen phapha ing e, tua ciang sak ni ken. Hello. Masa na Happy Sabbath ci nuam ing. Tukal Mission News sim ding pen dawite le sihna ci hi. Hih lai-ah a theihhuai thu, a tangthu pen mi thum hi na, khat pen Lina, Lina le Annalie le Timon hi. Amau pen lawmta thum hi na, amau pen hih a omna uh pen Helsing a cihna khat hi. Tua lai-ah om in ah, Lina in pen hih ama i omna ah, bangci ding ei a, khanin maw, dawi dan khat mu in ah tua in amah pen buaisak in ah, tua in lausak ahih manin ah a lawmte tawh, a lawmte kiang a gen in ah amah tua pan ah a lawmte tawh thu ngen khawm uh hi, amau tua a dawi a veng nadingin ah. Amau pen university student hi in ah, sang naupang. Tua khit ciangin ah hih thupiang pen amau a dingin ah a muhcilna ahih manin ah, ong lau ling no, lau thawng mahmah hi. Tua pan ah, a tuak masa pen Lina hi in ah, tua khit ciangin ah, a sawt lo in ah a lawmte Anna le, Anna Lee le Timon in zong tua dan mah ong tuak kik hi. Tua khit ciangin ah, a sawt lo khat in ah hih dawi thu tawh kisai in ah, a kim le pam ah zong a si lawh mi khawng na om in ah, tua dawi in pen mi pen nak khem mahmah ahih manin ah, mi nuntakna zong amau le amau kithat cih khawng om hi. Tua pan ah, hih tua dan a hong piang tak ciangin ah a cihna ding thei lo in ah, Anna Lee a cih pen ah in amah pen Pasian thu um mi khat hi in ah, nidang ah bangci le biakna lam zaw kipiakhia mahmah khat hi. Tua pan ah aman ama nuntakna Pasian tawh kinai zaw ahih manin ah aman pen bangci de tua dan a lauhuainate tawh ama ding a pen patauh om lo zaw, amah Pasian in ompih ci lungmuanna nei zaw hi. Tua pan ah a lawmte kiang aman gen in ah, kei kituiphum ka hih manin ah, ci in ah, tua le a sawt lo in ah zong a lawmte tui in kiphum in ah, tua pan in ah, tua khanin ten amau bangci de a nek thei nawn lo maw. Tua dan a om hi. Tua ciang lai ah, Timon pen, Timon in a genna khat ah, tua kung Manglai a sim kik ni. It is taking place all around us ci. The encouraging thing is Jesus has always won and we have nothing to fear. Even with these supernatural and terrifying events, Jesus still protect us. There is nothing other side can do ci. Tua a gen nopna pen hi leh, amau tua dan a tuahsiat a tuak hang in ah, amau, Pasian Jesu in hong ompih in ah, ei lam ah hong panpih ahih manin ah, eite a dingin ah bangmah launa om lo hi ci hi. Tua teng hi a tangthu maw, na deihna, lungdam. Sabbath School hun khakna thungetna nei ni. Hong it Topa Pasian, lungdam in a bawlsak nitak khuavak Sabbath hun nuam a zang thei dingin Topa na tate cidamna nong piak man lungdam in min siangtho kong phat uh hi. Cidam takin na biakinn siangtho tawh nong lutpih banah na thungen laite sim theihna hun pha dong nong ngahsak man Topa ka lung uh dam hi. Aw Topa, mihing le mihing kimakaih hi ung. Aw Topa Pasian, ka hihkhelh ka bawlkhelh om Topa, ka genkhelhna omte mawhmaina ngahsak inla, mailamah Topa a man theite nang deih bang, nang deih bang a theito bek hi loin a kimakaih thei, a kihilh thei dingin na Kha Siangtho pilna, cimna, siamnate hong piak thuah lai in. Ka neih lai uh hun teng Topa nangmah mah in hong kithuahpih inla, na mai-ah santham keng ko. Na tate adingin nangmah tawh ka kipumkhatna a thakhauna a piangsak, a suah theih nadingin nangmah mah in na ta muk le kam lungsim, Topa na Kha sathau hong zut phatsak ta in. Ka Gumpa ka Topa Jesu min suang nong gualzawhpih lungdam ko in, ka neih lai hunte na vanglian khut sung ap ung Topa Pasian aw. Amen.